Azul fell-awen s umata, ass-agi mlaleɣ-d d ɛemmi Lḥusin i d-yerzan akka seg Ukfadu ɣer taddart Iwaquran. Ɛemmi Lḥusin, am akken teẓram, d yiwen i nḥemmel aṭas, aṭas. Lehdur-is irkul d lmeɛna, imi nekk daɣen qeddceɣ ɣef wawal akked wazal-is. Ad s-iniɣ ansuf yes-k ar taddart Iwaquran. Azul a ɛemmi Lḥusin. Ɛeslama, ad ken-iɛuzz Rebbi, ad ken-iǧazi Rebbi s lxir. Aql-aɣ nḥuss-d s lferḥ d ameqqran, parce que d taddart n lqima, d taddart i yemmuten yergazen, yeɛni ur uklalen, ad ig Rebbi iɣsan-nsen lǧennet, ad t-iǧɛel Rebbi d amwanes n Rrasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallama, ad t-iǧɛel Rebbi d tebḥirin n lǧennet. Ma d kunwi daɣen, tcebbḥem taswiɛt, taddart-agi d taddart tabesṭuḥt, irgazen-is d imeqqranen. D taddart n lqima, d taddart n lhiba, d taddart n lmeɛna, d tin i qqaren akken s teqbaylit, idmaren idrimen. Meɛna irgazen-agi d-igran akka, Allah ibarek, cfan i wayen iɛeddan, ur ttun ara tajaddit, atan skeflen-d merra ayen imeɛnen, atan nruḥ-d akkit lɣerb ccerq, ncebbeḥ taswiɛt, d tin i qqaren akkenni, ffeɣ ar berra timɣureḍ, ḍleq afus-ik ḍefreḍ-t, efk rebɛa di rabeɛ, ma tettɣimaḍ deg uxxam, ad tennaɣeḍ d tmeṭṭut-ik neɣ ad irɣ ubernus-ik. Akka, tagi bac kan ad neḍs, yeɛni, wama atan illa lxir, Allah ibarek. D tin i qqaren akken, ticki yella lxir, teshel tawat, ticki llan yergazen, ulac lxuf, ticki llan warraw n tfamilt, tella ṭṭmana, tella la garantie, tella ccafuɛya, tella lemqila. Alors, ad ig Rebbi nettemyigir kan deg wayen imeɛnen, deg wayen icebḥen. Ad ken-iǧɛel Rebbi, ncallah, ka ad tcebbḥem taswiɛt am ijeǧǧigen i ttcebbiḥen igran. Ad ken-iǧɛel Rebbi, ncallah, am yitran i ttcebbiḥen igenwan. Ad ken-iǧɛel Rebbi am yizmawen, ar zdat d ṣṣifa, ar deffir d lhiba. Ad wen-d-rnuɣ kan yiwen umeslay, ur neṭṭwil ara fell-awen. Ad ken-iǧɛel Rebbi d adewwar, d taddart, d adrum, ad teṛwum aɣrum, ad ken-imneɛ Rebbi deg lehmum, tḥeddrem ḥaca i lfuruḥ, ad ken-imneɛ Rebbi deg lquruḥ, tsefḍem imeṭṭawen, tettwanasem medden, ad izdi Rebbi lxawa-nwen akkit, ncallah. Ad ken-iɛuzz Rebbi ar kra n wass, ncallah. Ṣaḥit. Tanemmirt, a ɛemmi Lḥusin, s teɣzi n tudert-ik. Mazal ahil yettkemmil dagi di taddart Iwaquran. S teɣzi n tudert n ɛemmi Lḥusin, nuḥwaǧ irgazen yessawalen, yettnawalen taqbaylit. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ahil d amerkanti.